ปรียบเทียบเชียดนะฮะเฉลี่ยเชียดที่มรณะโดยเจ้าใบเนี่ยโดยเจ้าใบเนี่ยให้ยืมโดยเฉลี่ยเตะได้เท่าเจ้ามาจับเฉลี่ยคือการจับนี่เฉลี่ยคือการจับนี่เองคือหมกจับยืมได้มันดังครัวนั้นตึกนองปรีตึกนองปรีระบักเกนั้นมันเอายืมตึกนองเตะเตะเตะนั่งเดทายจับตึกนองปรีคือการการนั่งให้การนั่งการมาขนมสกจ้านั่งแต่มองนั่งเมนการภูมิไอ้ภูมินี้ภูมิซาจ้าใช่ไหมถ้าเป็นหยิบเป็นหยิบมวยปีเป็นหยิบมวยนั่งยังเฮาซ้อนน้ำมันได้แต่สกยังสกจ้าเฮ้น่ะการปรับมาดอสกจ้านั่งบัดเอ๋ยนั่งโดยเจ้านั่งจับยังปีเตะนั่งคือจับปีตีมาได้นั่งเองนั่งเดินขนมเตะคือเดินขนมตีมาได้น่ะไอ้ไอ้จริงดิตีมาได้มั้งเป็นเตาขนมสกจ้าฮะน่ะสกจ้าฮะไอ้การนั้นกิจจับแต่ดอกปรีฮะกิจแท้แล้วตัวนาตีขย่มอ้อยสมัยมดเองเธอตัวนาตีเราบอกสมัยมดเองเด้อเจ้าตีปีกี่วัยอ่ะกี่วัยพ้องกี่เทะพ้องกี่ไก่พ้องกี่กุ้งพ้องน่ะตัวแต่เยิ้งนั่งไอ้ตรวมได้น่ะเลยแผ่นได้นะวัยเมนตั้งปีเมนมั้งเจ้าจ้านั่งวัยดอกแต่ดาวเลี้ยงรวยวัยตั้งปีนู้นรถเพลรถมาดาวเลี้ยงรวยใจยังคลางไอเดียนั่งจานะสดับยศเลยเนี่ยเหมือนสดับสดับโอปมาเดอแปลเราหันหลุดเลิกมาเอานั่นเป็นมาแทกลุ่นไอ้เนี่ยนั่งแต่เจ้าจ้านั่นคือวัยตั้งปีเขมรเมื่อยังปีเขมรเมียนตอนดูได้ไอ้หนุ่ยหนุ่ยโย่ไอ้ออกกำลังละหัดละหายไอ้ปนท้ายเจ้าจ้านั่นคือวัยยังดอลแต่ดอลแต่ดาวเลี้ยงจองรวยยูยูดอลแต่เมียนเนี่ยเกรียยูยูตัวแต่เด็กน่ะเลยเกรียนั่งให้ดอลแต่ตัวเมียนเต้นกิจแห่ย้อมกิจการได้เติร์ดเฟ้อกิจหายมดเกย์มวยเตี้ยอ่อยดอกได้หมดกัดกอได้มดเกย์กลายเกย์นั่งคือซีได้สลับนั่งไงนั่งโดยฉะนั้นบาสันจีโดยที่อตีฮอได้เลิกแรงนั่งได้ลดเลิกนั่งเยิ้งเนี่ยมันบัดโอปมาตือจีเรื่องจักชื่อสลับไอ้เต้ไอ้เล่านิ่งสลับแต่เจ้ามาจับเยิ้งตึกนองปรีชื่อจีปรีเดียนสัตว์กายจะห้าวนั่งแต่ยังนู้สบายรีเรียยังไม่ตื่นอย่างนั้นบัดเกลียดมาค้างคืนปัวเกลียดมาค้างคืนคลานั่งให้ตึกนองตึกคืนกระเปอร์ตัวเลือดดำเชื่อตึกสุดกระปัวนั่งเลือดนั่งไอ้ไอ้เลือดไหนสุดแต่คลาแต่ยังสบายไม่ตื่นสบายกาเต้บันจังน่าสบายเหมือนกาเต้เต้าแต่สวัสดิ์โรคปีที่ดำใบกิจจิ้งอัมพีคนไล่ได้ครัวขณะชีวิตนั่งคือกลายในครัวธนาเนี่ยเนี่ยครัวธนาโดยจ้าโดยชื่อโดยสลับนั่งให้ชีเรื่องฉบับปิดประกาศแต่ยังอาจิจารณาบ้านมันเหม็นชีเรื่องอาจกำบังไอเต้ให้มันเหม็นสำหรับแต่เนี่ยโยมจ้าจ้าเต้ขมิ้นนั่งก็เติร์ดแต่สลับได้เมื่อเหม็นมาเติร์ดได้ทั่วนู้เติร์ดแต่อยู่กับมวยดับสลับได้เมียนจำใบโตแต่จ้าให้น่ะนั่งแต่ทั่วนั่งการนั่งการสลับนั่งไปชีระบ่มวยจอบเคลียนจังแต่น่ะไปเติร์ดชีมวยเคลียนจังเมียนเจรบดักเนยนะเมียนกาดมาให้โยชีวิตโยตุพญานังอาติเตปนะอัตเตเต้าเตสลับนั่งให้บัสันจีปะองสำนายประทัวนั่งเวนเอาแต่เต้ายังจึงท่าประทัวนั่งหัวสมัยยังไม่ประทัวตอนสมัยมันตอนสมัยนะประทัวนั่งแต่ตอนสมัยเย็นในเย็นยมประทัวระบาดเปลี่ยนเมียนประเพียนั่งแต่ไทยไทยเย็นในเอติฮาท่าปะองสำนายแต่ระบาดนาการระบาดนู้เวรลวดให้นั่นนะมอกายท่าระบาดนาการระบาดนู้อัดลวดกาเต้เมียนมีนายมอกไก่หอกไก่อดบานเนี่ยเนี่ยวัดเชียร์ซาไอ้มอกไก่เปียนั่งไก่อดบานเนี่ยเนี่ยไอ้กูไก่ไอ้ยังน้าก็ไก่เหมือนบานเนี่ยบังก้าวจะกู้ในการสลับบังสันได้ยุ้ยนั่งให้ตามสันตุนี่วัดเชียร์ซาสับให้กู้น้าติดเจ็ดกลับไปโดนไอ้เพื่อไอ้จีบดามาตะปอนตาอดเพลย์นั่งไก่คนบานมาเพลย์ได้สิกระไรปิดนู้ดแต่ปิดได้อดเมียนหัวสมัยไอ้ใบยังชุบสลับอันนั่งจำท่าทัวบังหัวสมัยแต่บางยังนู้ดแต่จะชื่อสลับแต่ได้แล้วนั่งกลมตอนทางทัวพระองค์นั่งหัวสมัยนู้ดแต่ตอนสมัยยังนั่งให้อากุศลได้การทรงสนานในเช็ดนั่งพระองค์สมัยนั้นการอากุศลการด้วยการตกไปการตกเมนนะเมนอัดเมนเนี่ยไอ้แต่บาปการทรงสนานในเช็ดคือการตกเมืองมันจำใบดอกพอลไปเอาไอ้พ่องนั่งนู้ดเตาถ่านนู้ดเงียบนู้ดเช็ดละอ้อยจังยังเป็นโย่ดำตรงละหัดละหะโย่จมปรับไอ้สับแต่คังลังเพลมมุกลังกับหอมโยนดำตรุงเด็กมันลุ่ยอะไรตกเพลียมนั่งไอ้น้อยแต่แบบนั่งยังวิชาต์เหมือนเมียนหัวสมัยอยู่นะ
hay bởi chất sở lãnh khăn về cát lãng để chỉ mua lô phê ăn cát lãng của ông xâm đáy mê chế có tục đá nó mới mê sẽ đây tục đá nâng ưu tiêu hoa thơ rõ bọc muối nè rõ bọc muối nâng rưu có mở nụ mà nẹ nâng slap tại mình mê chỉ nhiệt ở bọc dân tới kì slap nồi nà có phung chân năng này nọ tê kì slap nó ẩm rích nà tô mê nhiệt dân tê slap mà bọn nẹ nâng có dân mình dùng đá con tay rồi bò muôi mình bạch đo mà bò nên côn dương mình nẹt để dương sờ lại nhưng sờ rất vô mà lại nè mau bị ấy mau bị miên lô phe cho tiệm phe nâng côn nè cái đường ngay để thà thua nâng hồ sờ mày bởi dương côn ngọt chụp vô mà nâng thà thua nâng trâu ấy nè mình chụp sờ đáp ấy miên đây lâu vừa thổi chuồn nâng lâu từ vô chẳng ai côn giờ thì sờ lại sờ lại nâng vô hay dùng tay chân đâm bay ở dương về ở sự đây sau nâng nè ở đăng thật sự đây slap từ đây thì đây phật phật nó chia riêng thọ mà đa một cô nam biên phải nhá thì cha là na khơi nhà bay ở bay chia riêng thọ mà đa chia sự đây sao nằm vòng sầm đây nhé p mà táo chia giờ tê sao cáo sự đây sao cả rồi sự đây sờ lạnh p mà táo chia giờ tê phe giang sự đây pay rồi thôi tọt lót cả cáo rồi sự đây sờ lạnh bà mình sờ lạnh cho chậm phe đang chỉ vật nên tê miền khai slap mau bị ná vừa ở tê nằm p mà táo vấp phải một ta sẽ cả ba sĩ đi sở lanh mình biên hơi nát hệ sao co cậu tàu phải dẫn sĩ đi sao co mình biên đai nâng thua nâng nâu bị sao ba nó nhận nhông à lấy rồi bỏ nà sở lanh nhà tia hoan cho dân bị xa tức đọp á tức sọt mà đọp ấy dân tức sở bọ đọp một giường nâng hơi dân tức sai co mặc sai nâng một giường này sẽ phép bất dân sở lanh sai co chiến rưu có sở lanh đọp tức sọt chiến nó nhận nhóm sẽ lãnh xài co chiêng rung bích nâng kì lúa dốt đọc tức sọt tử sẽ đai khăn thế dùng thế dùng sẽ đai đọc tức sọt nâng thế à tê mau bì ấy mau bì mình sâu sẽ lãnh nó mau bì mình sâu sẽ lãnh thế lúc sẽ đáp tế kì mùa chọt dốt xài co mà tà lăng nâng tử bao sẽ lãnh chọt chùm phẹt khăn nâng nâu sẽ nghiêm bàn thế nâu sẽ đạp và thua chân bàn thế à tê à lúc sẽ đáp tế đặt mà rồi tật lá nó không có bột nắng nắng đấy đọt được sọt nâu chật nắng máu cái chọt do đọt được sọt từ ban ngọt ừ, tam ấy đọt được sọt muối nắng nồng cùi sạp thua ban nè mình tam ấy cho bao cái chọt cả bột tới nồng cùi sạp thua tiệt đấy đình nhà tình này nhà lời nắng nè hay bờ rô mình ban ấy nè lấy giống á bạt chân mong pi ấy tham mong pi sờ lánh chọt chầm pé nắng rồi bò nắng ấy chắc ba hành dân và thua và ông sầm đại nè ấy đôi hai lâu ô tia hoa mùi tiệt ô tia hoa thả ở đây của quân sầm lanh khnien này bọn ta ngay cày máu lên khnien sọp khnien lên vậy á sọp khnien á bọn nói tập bay khnien hay lên khnien đại tới đâu tại lúc ở đây để slap lên khnien slap có bọn quân đang ở dùng đây nó ở dùng đây plus sọp quạt nè cả nấu thợ bạc anh ơi thợ bạc thật ra yên trên chỗ đó ở dùng đi anh đang mau bị ấy tha ở bên này nó thọc ở đây đây mấy con mình dùng tham ông bị sập vì ở sờ lạnh hay đâu đó ở sờ lạnh ở dùng nè hay đâu tại mình toàn lên kia hay bằng ca là độ xa và đi can để tràn tới sập trụ dùng được con mình dùng dùng mau bị ấy mình bên mau bị cọt đang sập tới mau bị dân sờ lạnh nè pro dịch đây sập ở bao con nó thì họ bị ấy mui lên kia hay mui mình toàn lên kia cọt sập đôi kia sập mùi mình dùng tới tại sập mùi bạc tiệt dùng mà một tí nấu miếng sỉ đây sờ lánh bỏ sỉ đây sờ lánh ớt dùng tê nằng chả ba bọc cọt chẳng ấy tại sập bán dùng ớt cho chật thua tê sờ mai bia sờ mai sam phốt miếng bia mà nẹt nằng ấy quát tư quan bờ ông cọt sập côn á côn chỉ tì sờ lánh bọc cọt đây một cọt chu cọt dùng ấy đào từ rô bờ ông xua thả mình điều bia mấy cơ mục rồi bọc nẹ nâng anh mình sọc bọc miên đình trí sọc bọc sọc bồn dàng nít Priêm nâng có kẹp tu thả bọc bất bệnh đồ miên bọc hệ ta ơ ai phí nhóm nít rịt rì sạp bài chất đôi mà đạch tư bà con chỉ tì sọ lanh rồi bọc nhóm tớp tới sạp tư dàng nít bàn bọc ông trang thả mình yêu Priêm trang hơi sức ở đây nâng anh chăng mên hơi tam bất sẽ cái đây sao sẽ cái đây mình sẽ bài chất sẽ đây prui chất cứ cả mọc âm phí rõ bọc chìa tì sở lành nâng ảy Priêm nâng quật khăn khăn bè sở mẹ xam phút khăn thả mấy cổ xa mà nạ nâng nì dây nhìn chấm tàm bất kỳ ban rõ bọc ná kỳ sập bái chìa tì sở lành kỳ sập bái rì nâng sập bọc nút nâng ấy quật sẽ đạp bọc bán thì nế đào chính đôi mình phải cùng bọn đôi chứ nế và thua nâng sẽ đạp mình xuống mình mới trả thật thẻ
nằm đạp mình xuống miền bạch hà tịch thẹt quát chân nực hơi thả sập bay đi đi pro ban nơi rồi bao chỉ tì sờ lạnh tai quát kết mình từ mộng tịch tiệt thả ta rồi bao năng việt tiền rồi còn mình tiền thế nè ta việt trâu tại prai pro rồi còn mình mềm việt trâu tại prai pro ấy đau tại về prai pro sẽ đầy tục việt trâu tại cá pro rồi bao chỉ tì sờ lạnh ca mà quân từng này đã chỉ tì sờ lạnh pin chết mình khóc nia ẩm pê ca bo đi phô ẩm pô pi cô đinh từ chồng thế nằm dân xả vì sao mới trong đăng thạc ta dịch đây sập bay được nông rương cam mà quân nướng vì sóc sập bay quân á nhận dòng trên tục treo với tình bầu mà đa mong coi cam đây phần ót thằng mình cam lên ca đây nè phần mình đâu thằng mình xả mới cho cam bạch tra của bắt cái cam sỏi hộp bị cuốn từ hộp hai hộp tiền bị sai từ xa tôi đã hố đo chồng chăm mơ đo chồng về đâu phải em tiệt thế đòi chống chụp phá em hay nữ chụp phá em hay nâng à vây à vây tầm ớt chí ti sẽ là anh pinh chất đôi khuyên chẳng đôi dân thấp sẽ là anh pinh chất nâng rụp ôi bàn rụp xa chú lọc cả chọn tư với sập bài ớt giang nhận chăm tích tư với sở ớt giang đã cả chọn nâng tại ti bóng phót này rụp nâng ở lâu từ nhẹ xây cơ về lên lôi đài khuyên nế chú lọc cả chọn mình hiền mơ một khó nế ở lâu nế nâng khuyên nế đôi chồng bấu rư có mình đôi đôi nè hay rồi bao chị ti sẽ lấy nâng đôi khen chăng sẽ lấy con cá bao sẽ lấy tai pê để con sạp tới với chu chọt nằm đôi chồng bầu chăng sẽ bay đi đi tai tập bông thế à quay đây chị ti sẽ lấy bàn màu nắng nát nằm ngọt khâu hề tai viêm miên thì đây sọc môi tiết đại priệp bảy đôi chị cá bo để phô cầm bầu đinh chỉ trong một cuộn bình cứ sọc nọc nong xa sẽ nè pro mày chạy dạ thua cứ rút chiết nay bật thua rồi bao pê đam miên bật hiền nâng, ọt chế sạp đạp hơi sạp tớ ọt miên tế sạp đạp hơi căn tay bì ruột tớ bố hả vây bàn căn tay bì ruột bố hả ai đọa bì sọt bàn được không chỉ vật nâng, nà, việc tôi nhìn chẳng á sự đây sọc đọc bật và cọt nâng cứ rò bọc bật hay ca mà cuốn mách bàn vì chế tế sọc hơi việc lại chế tục sọc hơi khai chế tục bố rò bọc nâng bìa mình vật vì chế rò bọc của họ đôi chế ca để dân tui trai chẳng á à vậy để sóc rồi bao cam mà quên nâng đôi thì dân sùi trai nhân dân tay để đặt nồi nồi nâng tam quyết chưa rồi bao của họ tê bao phần chót ban để trai là nguông tay bờ trai đã việc lọt đăng hay tụ bay chưa việc khám của việc bạch nhận nhóm lọt tròn sừng tôi tê lọt tròn sừng tôi đăng hết mà việc mấy lọt là đẻ nằm lắm còn lại để tròn sừng tôi thấy trai nôm mọt lép lọt tay về chụp si hay việc còn tay bảo bạch nồi việc đăng tài si tới chọn mọt về nâng trai đây về chlát nâng về mình tập bạc tê tại bởi cả lãnh thăm mây xó vì khăn là khơi nôi nâng tớ tập bạc lập nhìn đấy chinh anh mà phết hai tớ tiệm mọt nâng sĩ đây sốc nông lộp nít đôi khen chẳng đài miên rô bọc chí ti sẽ lãnh canh tê khlắng có miên sĩ đây tục canh tê khlắng đài miên côn mùi cứ tục xâm rạp côn mùi miên côn phí cứ triêm chất xâm rạp dung nơ côn phí nâng ai nâng còn là ọt đê, nhiệt nhôm nâng khai tới ọt cháu khai tới ọt côn, riệp ca hơi nâng bật ọt côn hay sọc chật sông côn kê mà chỉnh chậm tiết nó nâng miên, miên chăng nè, bần tay nơi khăn ông chi vật nê, nhiệt nhôm ấy rồi chi vật dân mà nâng vì miên túc và chăm khuôn từ hơi nâ, vì miên túc nâng và chăm chi vật dân mà nâng từ hơi hay tham miên côn mau nâng người về ọt túc mạch tử thế mà mình toàn đại lưu nhận nhôm na để tham miên côn hay ọt tục mà đa xu chia na chụp rồi vơi hay nở nở nằng giang hỏi na có vơi mời chào đây nè ấy pê để mờ nâu vọt năng hơi cọ đai cọ nâu tay mình toàn đại trở lại đây còn để mua tham mờ nâu vọt tầm năng mau thả côn nuôi chư ai từ tiệt bạc khán sắp thua cả miền này nằng với nữ tiếp tục năng này rồi bác chị ti sẽ lãnh chân ban trên nơi không xa xa nạc phần mà chạy dạy thua đến miền lâu mới cứ cả trình bùa trình bùa nắng mình khoa khoái đôi chứ nét cả bà bật phần mà chạy dạy thua nâng mưu rồi xô lên chân ai chịp lâu trông lâu mưu chịp lâu rồi hát nâng miền bà rò hôn chả nạc đà lục bình lơ về cha hình vi sẽ đây sốc đôi chịp bà phát thịt dạy lúc chị sẽ đạch sau thì thông miên sẽ đầy sân nông miên côn miên sẽ đầy sân nông
đó thì lúc một bố nâu tay mà nè ai ở miền ông cửa rẽ hay xâm rạch tới chìa phía rõ hắn vì mình miền cổng vó sắp tới lúc bần lơ ụt tiên lan thả à, sau cả vây mà lại tê nó sau cả vây mà lại tê thì khó đã tê lưu chẳng nức xa man thả và hai chìa lúc nức rương ca mở quân nực nông rê chìa vẹn ai bán chìa bần lơ thả sau cả vây mà lại tê à, dần đi bạn vô rương nâng tụt tui bệnh sẵn sàng bút bỏ ông xua thà mà nêu phát tỷ dạ lưu thả nẻng ca đồng côi khăn ông tì ngắt bàn bình lơ bệnh thả ao sọc ở vầy mà lên tê đôi chân hứ bó phất bỏ ông đôi chùm ra ấn nhóm bỏ ông bàn phô nộp bệnh đôi chân ông mên bỏ ông xua thả mà nêu phát tỷ dạ ca để nẻng bình lơ nơ ở tiên dàng đi ruột khơi bởi dòi đôi mà đếch nẻng à lây ca mà côn rứ bó phất bỏ ông đôi chùm ra ấn nhóm bỏ ông mình bàn à lây ca mà côn là ca để nhóm bà ông bình lưu về cha đi mơ ông phí nhóm bà ông mình miễn sĩ đây chóp chùm phẹt xông bay tay phần tạch phần tui ca đàm lại nhóm bà ông khăn nơi khăn nơi chỉ viên chỉ sẵn hạch thông từ nà một nà miễn kỳ hai hôm miễn ông cả rẹ miễn tâm rầy miễn sẻ miễn sẻ sẵn hồng miễn cường ở làng ca tại nhóm bà ông nâu tới phây nâu tới bùi nâu tới khai mà giang khai cho chô phân rê chỉ viên mà giang khai mùn trây khó bót khăn khăn nông mà giang khai sật trâu bị khăn khai bởi tên vây lục chô màu mà giang khai mà hê xây khó bót chật nâng đôi chân sẽ đây sọc ngọc bọc nhóm ca để đôi chỉ sẵn hạch mình miễn sọc lại tại ấy lớn đi nhóm bà ông đau từ nà tay mà nè ai nơi khăn ông bì nơi tiếp cô chơ tay mà nè ai nhóm bà ông ọt miên khlai bì nà một lòng nhóm bà ông thế nhóm bà ông miên sẽ đây sốc ngọc dần đi rồi nhóm bà ông mình miên trọc tầm bát ở chào phần nâng chào ấy nà chào một lòng bà ọt miên phòng nâng thấy miên tục khoa khoai ấy miên khlai mà hê xây khá bọt chất miên khlai ả mát khá bọt chất miên khlai sẽ trâu đợt tì nà màu cho bằng nâng đôi chân ấy sẽ cái đây sóc nẹt từng pi mui chỉ sẽ đặt mui chỉ nẹt mình rồi vô nông càng nghe từng ngó dân mình bị cha rồi nè đòi phải nhá khơi thả tôi từ miền sầm bát đọc lắm bàn sọc tam phất sẽ đây sóc với mình tẹt tôi mình trọc sầm bát thế nàng thấy thì dây dằng ní mình bên này nhận nhôm lẹ bong trọc sầm bát thế nát còn để thả cùng ao trọc sầm bát nâng vui chỉ ít sợ lơ chất cầm đất rồi bao dương nàng trâu tay chiêu mà cha phất và con từ lơ trọc sầm bát cùng ao chỉ tia sạ nơi trọc sầm bát nên chẳng phải dối biện năng tích là à vậy tới đại hạ thả tia sạn đi trọc sầm bát tới thay chìa nhóm kinh chế rồi bỏ trọc sầm bát nên cứ thả đàm bay tới trọc sầm bát sốc chất thơ bay bay tầng ọc nên cứ thơ bầm ra bố chi chì vất sầm rạp tới trọc sầm bát thôi thơ bầm ra chì vất nâng sầm rạp tới ca mà côn này đôi chìa nâu ở rộp ấy sọp ngay nên để cái khom ná nâng xua kê thả ta để khom ná nâng khom đầm bay ấy cái thả khom ná đầm bay sầm bát thế nên bố chia chỉ vật nấy xịt đây sầm rạp xịt đây sầm bài ở tử sầm rạp toàn là hà ở tử nằng miên miên chỉ Israel lời chỉ vật khôn ấy ruột vừa vậy với bố chia toàn là hà ở tử hỡi bố chia nơi vật thọ chỉ ti sẽ là nhau tử hỡi mình miên chỉ Israel lời khôn ấy bây ở đây giờ bộc lộ chẳng lẽ có lộ miên trọc sầm bát đại con tai lộ chia mà chắc này trọc sầm bát bất bạc cật cứ tham mình đầm bay trọc sầm bát lộ cơ bát ở đâm cả tệ khôn ấy thế nâng nè nè căn Phật sát na nâng cả đời bà sân chiêm mẩn thơ tiệc luôn luôn ai oai việt ít sợ lơ trọc tầm bát thế mình ai đã xa chùm nư rồi bóc luôn ai bàn đây nâng từ sát na đợt tây kì oai sôm bay kì đọc đờ la pram đờ la mà phây đờ la tịnh tôi crop score pi bay kì chọc nâng cả tây anh cứ có đông cả tệ luôn ai việt thao chiêng crop score mà thòng phỏng việt thao chiêng đờ la mà phây đờ la phỏng anh cứ thả bên chị Israel lơ trọc sầm bát nâng chăng á nè phần tay bộ câu là chị Israel lơ trọc sầm bát xôm bay từ miền vì la bóc xôm bay từ miền à long cơ sơ mà phê còn nơi tại phải trọc sầm bát nâng trâu tam thủ nâng bên các bát ở trong cả tệ luôn ai rồi hốt tăng phi sùng công tốt rồi hốt đo sùng công thông cái này nó nông rương bồ ran tại bồ ran dương lực máu nè bồ ran dương lực màu đôi riêng của cô và cao ấy nít vậy bà mình miên không cầm phi ấy tới chuyện riêng phèn mai dương nằng có chỉ ca đắc tương mà ở đây côn mai đang sầm bám nè nằng kệ đăng thầy dương sầm lành lưới cái bài trạ đuống thế nấy mai lồng ngón đàm bay tới trạ đuống tay mình vô đầm lại đây và cô nâng miên phải giàu dần nè nằng có sốc chặt thả ờ ấy có tới ở tại bàn sân nữa nè thế nấy nằng thơm mà đa tê nhận nhau mai kêu ông pi pre hà ra giờ bọc cốt kì ao giờ vậy đau dương mình nghe ao đau chặt là ôn đùng lai kì bọc mau phần đây phần nó bà mình chụp đánh thì kì mình bọc thì
năng cha mọi cho bạn như năng bà sân chỉ mình biên ca chìm đánh tê mình nghe thả bọt mau đôi tờ tê hát mấy ban chỉ hiền thàn chẳng mau bị sắc ta thua bỏ ăn khơi cho bạn chẳng rồi tân là hà miên nè tết hẹ lâu hẹ nơi miên cướp quan chẳng ót sầm rạp ở thọ chuẩn năng bà tham mà đai nâng cô là nâng riêng small tràn con cọ cúng miên bầm non thả về để cha tao nâng ở cô nâng chui bầm rào bình con miên bầm non cả lại nâng mui đây nâng đại thạc côn chỉ trăm mai ở cái miên là nát small chiêng mai ấy con tay mai ông cọ cúng miên bầm non mui cứ về để cha tao ở cô nâng chui ô bật thầm bình cho tầm rong để cào mẹ mai ở giờ nâng để cái ao giờ bình tịch bình tuổi nâng mình đang chui bầm non kia dạng nè ta đăng chân đăng chân tới của quá đã xa để dân sắc xa nó còn dân lập đăng chân hai là rừng sắc xa nó có thể đôi khi chân này môn đường dân lẹ bằng cột sắc xa nó sắc xa sân tới ta sắc xa nó lõi dân nát đăng tham mình lõi chăm mình can chăm tục can sắc xa đã đợt tới còn tên mình toàn từng ban sắc xa chọc mà sẽ phơ phóng tha sắc xa nó ngọt cát lẹ bằng cột sắc xa đại bộ ra là mình đất khmer nó ban tụ tu sqal thả sắc xa chỉ sắc xa miên hạt khoa phất bọc quát bộ ra là mình đất mê nẹ là ngôn tới nhận nhau mấy năng mình bên nẹt là nguồn mình bên nẹt để dân chào tha chỉ khu các ba bồ ra này nói thế một đường dân chào tha Phật sát na vì mình bên phải giỏi ấy rằng nói cho sắc xa sân tới năng bày đọc mà rồi đọc cầm phí mà dân bên chọc cầm phí na mùi này hay mày coi hương hiền tha Phật sát na năng mình bên phải giỏi năng hay mày coi hương hiền bồ tha căn sát na nó mới cỏ mày coi hương hiền bồ tha căn Phật sát na nó mới chỉ bằng thế miền sắc tha bát na mùi phải ông phải riêng ở chỉ bằng thế vì ọt miền thế càng từ sau phạm vì phục lộ ọt miền thường kìm thế nâng phần tay nẹ đầy chứ băng chăm thả nẹ ọt càng phụ sạch nè nâng bởi càng phụ sạch nè ọt chứ băng thế á nâng chăm hẹ nè phần tay dưỡng con thể càng sợ bọ khẳng kháy là nâng viên chăng hơi tay nẹ đầy ban sắc xa dân phật bạc gọt nâng mình đáy phô thả phụ sạch nè nâng dân đi dân đâu thế sắc khá bọt nà mùi cỡ đôi tăng bị phê nô tăng bị thô rẽ rốt đó thôi chứ nâng bất thì họ đôi chân nóc nong bà ra mệt nè, bảo mình tre o nâng bà quân khôn hai tàu chọc chua nâng say phết trà, tru nâng bà quân côn chôn liền đi hẹp nô tàu chia nằm ở gì nè, nên sắc hà bọt nâng bảo ông sẩn đánh tăng pì quan phàm rồi chia mau mà lại, nâng thấy bơ cướp ta mà nâng miên long ép mau bị nè, nâng bảo ông chui cà phê du hái bên dương ắt sáp, bỏ ra miền vây để chạc khua phê hay miền đầm rết đời đây sna ha đời đây tân à ha nông dục sầy khu mênh một phơ phê để dế hạt nô tư chế nông ai vì nè ai môn kì vì nè khôn là thô chúng ta sọ sâu mùi mùi hay tự vô bỏ mùi thần đọc vô một phơ bỏ buôn ấy nâng nâng biên ấy môn là bốn kì hào lục tá ta khắn kì hào à lâu nâng ấy nâng nâng vô khôn là thô à linh thế ná nâng ô môn là bốn ô ai cha trâu tàu qua đã đo bộ quân khmer miền bắc được cản trở lại khi nước vi nia giống là vi nia o chẳng sao chẳng tiền o chẳng tới thì đây là o ấy còn phơ mình ban đấy đi miền pha chết để tha đấy mình cha na tới mồm chân ở lại thua tha tam vợ ông tha mau nè nằng hay thua nằng miền tăng phải du nà hời nằng hay đầm bay tại cầm ra thì đây trâu ca bóc luôn ấy khi nước tư chỉ miền sông công mình sọc ngọc ấy nằng đây xa chẳng hời chia ở thì phơ mình là o đo nè đã tay tràn tiệt để nhận nhom tôi bảo rằng khai côn cái chập cái ấy dạng này nó mong pi mà nó ăn miên sal năng ai năng bao mà nó cột niệm miên sal tới miên âm phơ chui đô mà nó mong pi nè chui nhoi nè nè bởi cái can sal lo hời năng chẳng mong pi miên nè ăn can sal bán chia miên chui đô năng ai bán chia chạy tay lủng bạ năng ai nếu còn để bình chạy khla ở khởi thả môn năng dớn thà Phật sát sanh năng giờ đây giờ lúc riêng san tử năng ở đăng thà cô đa sủng khan bảo Phật sát sanh nơi cả lại ná ở đăng thà khâm sa Phật sát sanh nơi tròn nà năng đó giờ mình toàn từng đăng khó ngài đi về mình khó ấy thà giờ chọn căn bậc thầy mới chọn từ rồi đòn bậc thầy cặp một thôi đòn bậc thầy từ đó sanh tên mình cặp vô đam thum đầm bay vô khâm nơi khăn khốn từ đó cặp vô mây tối năng sập vô một phơi đòn và thay cả tới mấy lần sạch tội nè phơi áo cao thế ấy vẫn có phô thầy đàm chơi nên ở miền cầm số phô mấy ai về lùng ngon rồi cầm hơi nắng nắng đôi chỉ còn để chôn tập nông sạch nè hay họ bàn sạch xa điên sâu đây thế nè còn để can sa lên tịnh tôi chẳng tử nè thấy có treo nằng liệt cả ra
ban kia được vô kỳ một trong sạch này đi nó còn priệp thiệp nó còn toàn bày đọ nâng bây giờ tiếp đôi chia bờ rong mình nhé căn bạch thau từ rồi khâm chớ thấy sắp để chăng chăng vô cả mò khang cái đó thà chờ nó lại miền khâm ấy anh đang đôi con để căn sơn lắm miền trâm để sơn lắm phần tây mình toàn ban sạch xa và thua nó lại đau chìm rồi nằng thấy bây giờ tiếp nốt đôi chia bờ rong mình nhé căn bụt thau ba châu tộc nông phải đầm bay bảy giáo đào khâm chớ còn tới trăm tịch chăng vô cả mau chơi nhất chăng trăm sờ bọ nằng chăm trăm sờ bọ thấy sập tệ khơi sờ bọ đang tuôn tuôn vô một phơi đong của thao mình cất cơ thể đào chớ thông này ắt miên khâm ấy sao anh đang đôi chỉ còn thể từ nông sạch nè còn đây chỉ một chất ở ngọc tại phần năng anh là miên tại sao mà thị phần năng anh tay mình miên phải nhá nông ca chạy thứ lúc nữa đây là chạy thổ mình bàn khơi nô cô bẩm nong là bác phật sa sa phật bậc mùi tiết đôi chia bờ rác căn bụi thao đó đấy mình vô sạc tê mình vô mây tôi tê mình vô cờ mò tê mình vô sầm bọ tê chăng sầm bọ trên ấy chăng tiết tay vô trầm sài nằng vô trầm sài đôi chia miên vì phát sản ra khơi trầm tài song kha là thua ấy thò mà đàn chăng tay mình bán chạy luôn nơi ở đây giờ bị một nằng mình bán chạy luôn nơi ở đây giờ bị một bất bạc cật ấy cậu đôi chia bờ rác nâng cô thả chờ đi miên cầm tê tam bất chờ nâng viền miền còn tai dân mình prom chăng tục nông tiệt đôi chỉ ca để dân bạn để bạn không sát na nên chăng bạn để bạn thấy về off chia riêng tới mình toàn được bạn khơi ti bầm phật để sát na đi lọ bàn na phong bọ bằng sát na chớ mình toàn off lâu để trâu bạn để bạn phong mình toàn trâu off cả lại để trâu sạc xa phong có bọ bằng chào tới đôi cho nên mình ai đòi nơi ti bầm phật để sát na phong mà trả được thua đi bàn thế việc tôi từ chăng từ đó không tức từ khởi khâm tam sẽ đầy bịch ti bom phốt này sát na nít cứ ở đây giờ mẹ bàn khởi nó sa chạ thua cô cứ bèn là biển nút tớ chia câu đau đó sầm khánh để chỉ khâm được không sát na nít mình toàn từng bàn khởi cả lại nâng khoang dương phạt để sa thả phốt sát na nâng ót miên khâm phạt để sa mày tử bởi dân mình prom xoay rồi ở khởi khoang dương chưa để xoay rồi khóc dạng nít nâng mình men thành nhận nhôm nâng mình đăng rương khâm mấy thế bên tay còn đây chỉ bắt bị cha rồi nè chẳng phải đăng thẻ Phật sát này đôi đam chơi thông chẳng với miên tiếng sạc với miên tiếng mệt với miên tiếng cỏ mỏ với miên tiếng sâm bọ với miên tiếng sải hay khâm nó khẳng khổng hay cái bà để bạn ấy với miên tiếng biết tiền biết sờ phía bên này hay chỉ bạn phải nhớ đầm bay khơi chứ bác nữa đây sạch trả thù dân tâm thì chơi can sơn phơi tiền tình túi tha sát này đang ở miên khâm chẳng mày tử nằng cầm toàn ao tha nằng nơi cứ thà cầm toàn ao thá đò rạp ná mình toàn chọc cầm pì mùi toàn chọc cầm pì mùi phóng thà ọt cao thà mày tử nằng chẳng còn thà chỉ cả đặt tuyên mà đây dân tầng ọt kia nằng ấy nằng chương cá đòi xà mót rồi bò dân nằng nó mà dân căn thì kliệt ngay ẩm pì xà mà tịch thẻ nát nằng ca sài ca sạp cốc ca để dây ca pô sẽ đây ấy nâng sạch nà nhận đi dạng nô rồi có đời xa ca mơ không có sai thì cho kê ấy vì bột sạch nà ấy dạng đi dạng nô sai tam tu rồi tu ấy dạng đi dạng nô có bây chiếc thả rương bọc cô lơ mình mên sạch nà nâng phần riêng ao hình chăng tê nhận nhôm chiếc hai nhận nhôm chỉnh trăm côn tê buôn đọc nè nhận nhôm chỉnh trăm côn tê pram nè mình mên nghe côn na lọ tèng o thế nghe thế nghe ban côn lọ cục đọc tèng o thế thì mình nghe thế nâng côn buôn đọc nè thế cho ba nẹt buông mà gặp lục bình tập tê anh nghe nè nằng còng nhận nhau mày nằng thô vì nơi miền bồng riêng ai phơi chăng này nè ai dù miền bồng côn phơi cọ mối tháp phật sát nàn chăng bật ai tới nằng chăng ai đời thạc côn cái lọ thằng óc miền côn mối khối điêu phui cây thằng óc chăng đấy về với đơn riêng ai trầm trai riêng chăng nọ nằng ai nẹt sai nằng có chết đẹp sai mình kết bị cha nè mơ tới sát na đợt tới cái chỗ màu đấy cái miền đây vô sát na cái tụt sai tam tụt phu cái sai tam của chọn tu tụt tu hay nè vì ở bên chấm nành ấy tới năm ấy từ cái mơ nghe căn để khang lang năng ai cái này mình ở du phần mà lại tại miền về nhiên từ prahai chia cài cứ cái bọc băng trao còn nặng đầy sang còn nó lơ phèn đầy đôi chia ông còn ở rồi bây giờ cái miền cho nên toàn pe để cài đi mình toàn đầy lơ phèn đầy xong cái miệt cái mây thôi nó ông pe lòi bàn chia ra nó bất cả hàng cả hầm mèn sáng cả hàng xả ra nàng kia cha hà mị